Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni video-ona. Dakgimin da·asode dingtangmancha special day da·alde. Unigimin na·simang ma·sigen mai sal da·alara. Unigimin da·alde ian Teachers Day mo. Sakantinan Happy Teachers Day. September 5 ian an·chingni India-ni gitcham President Dr. Sarvepalli Radhakrishnan-ni atchiani sal ong·a. Bia saksa skina changgipa aro bi·sarangna ka·sagipa ong·a. Uni giminsa bini atchiani salko ra·enade dingtangmancha ia bini atchiani salko Teachers Day dake made donaha. Ua salan dingtangmancha teacher-rangko mande ra·ani aro mitelpilani sal ong·a. Uni gimin an·ching ua salko dal·ike mande ra·e name manina gita nanga. Ua salo ringe cha·e aro namgija kamko dakaniara ia teacher-rangko mande ra·gijani ong·a. Uni gimin an·ching Teachers Day-ko maniengon an·ching mande ra·e aro name manina. Sakantinan Happy Teachers Day.